Lamang apo, Mak? Lamang apo? Lamang kundra, lamang tepung. 10 lah. Hah? 10. 10 lah, Bang. 10. Pisang, pisang. Pisangnya keduanya. Bukan. Kuah, Mak. Kau tu tapai cocok ni, ni. Itu kali panjang sajo, itu dah. Iya. Iya, itulah. Itu yang putih aja. Masa? Aja lah, merah, merah, merah. Kau pakai pisang. Nah, kalau Pak nan ndak polos, dia pakai apa? Pakai tapai. Cocoknya. Itu. Bao tapai indaknyo, pamakanan biaso ge. Bao tapai 6.000. Iyo, iyo, makan. Kalau 60 saribu. Anu ko, kami uni lah kawan, nah. Ini seru amang tu. Hah? Mana iya batumbuak? Dia sakampung lah, dia sekarang endak, dia sakampung. Ini nak gadai siko, Bang. Rami-rami mali tu lah, satu. Iyo, iyo, si Nenek. Pokoknyo siko ke, sorang kan ado di sini. Taruih je gang iko tu. Yang ada dalam los lah. Iyo, iyo. Bareh. Bagus.